Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Zoo siab uas nej tseem rov qab muab lub sij hawm los nrog kuv mloog cov neej neeg los yog dab neeg rau hnub no thiab. Vam tias nej txhua tus yuav txhawb nqa kuv thiab ho yuav nyob nrog kuv thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus. Zaj neej neeg ntawm no nws tau tshwm sim thaj tsam thaum xyoo 2008 mus rau xyoo 2010 xwb os, thaj tsam ntawd xwb tsis tau ntev kiag los li no na. Zaj ntawm no nws hais li no hais tias, lub sij hawm ntawd ces kuv tus niam laus no nws tseem ua ib qho hauj lwm rov rau sab nram Ib Nkias ntawd. Ces nws ua hauj lwm siv ob feem ntau ces lawv yeej los hauj lwm lig lig tab sis kuj tsis lig npaum li zaum no thiab. Feem ntau ces yeej hauj lwm txog 12 moos xwb ces lawv los tsev lawm, tab sis lub sij hawm no nws ces zoo nkaus li lawv muaj ntsis muaj hauj lwm ntau thiab ces lawv yuav kom los ua hauj lwm ntev zog no ces hmo no no ces nws tseem los hauj lwm ua hauj lwm ib hmos txog 2 moos ces thaum nws los tsev, nws tsav tsheb los tsev ces nws los txog rau nram txoj kev 35 thiab txoj kev highway 13 uas los tshuam 35 ntawd ces lawv txawm muab txoj kev 35 kaw ces tsis paub hais tias ua cas lub sij hawm ntawd lawv ho muab txoj kev 35 kaw os. Ces nws txawm xav tias, o, yog tias mus tsev lawv kaw 35 lawm no ces cia kuv nqis ntawm txoj kev plhiv rau ntawm no mus ces mam li los rau hauv downtown kom ncaj me ntsis mam los tsev no. Ces nws txawm xav li ntawd ces nws txawm tawm kiag hauv los saum txoj kev 35 los mus rau hauv txoj kev plhiv rau. Yog tias nej sawv daws nyob rau thaj tsam hauv lub nroog Ntxaib no no ces thaum kuv tham txog Li Li Diaus no ces nej yeej paub lawm hais tias kuv tham txog txoj kev plhiv rau no nyob rau qhov twg thiab thaj tsam twg. Ces thaum nws nqis kiag txoj kev ntawd los no ces txoj kev ntawd no mas yog txoj kev npuab ntu dej Mississippi na. Yog tias koj tsav tsheb yav uas nyob ze ze kiag ntawm highway 13 ntawd los rau ntawm plhiv rau 35 ntawd no yom, koj tawm los rau ntawm ntu txoj kev ntu ntawd no ces koj los no ces koj los tib nyuag pliag xwb os ces nws tsis muaj teeb ntawm kev li na. Txoj kev no no mas yog tias nej tau taug txoj kev no yav lig ces nej yeej paub lawm hais tias txoj kev no ces yog koj los tib nyuag pliag xwb ces ntu tom no npuab 35 ntawd los nws muaj teeb ob peb nyuag lub teeb li ib mais tej no xwb. Ho ntu tom uas downtown na yom, nej rov qab los rov los mus rau tom Li Li Diaus no no ces nws yeej muaj ob peb lub nyuag teeb me ntsis raws txoj kev ntawd tab sis los li ib ob mais thiab xwb os, ces lawv tsis muaj teeb li na. Ces thaum nws los txog rau ntu uas tsis muaj teeb ces nws txawm xav hais tias, o, ua no tsaus ntuj thiab lig thiab twb thaj tsam 2 moos no thiab ces txoj niag kev no los zoo nkaus li muaj ntsis txias siab thiab ces cia kuv tso ceev me ntsis tso es kom mus dhau ntu niag uas tsis muaj teeb no tso es mam li rov qab mus qeeb me ntsis no yom. Ces thaum nws los txog ntu ntawd ces nws txawm xav li ntawd ces muaj ib lub nkoj nyob thaj tsam ntawd ces nws los dhau plaws qhov ntawd tom ntej me ntsis xwb os. Ces nws los dhau plaws qhov ntawd tom ntej me ntsis txog lub parking tom ntej no xwb ces nyuam qhuav khiav ib nyuag sas ntawd xwb ua cas nws twb tsis nco faj li. Ua li nws hais ntawd tsis nco faj li, koj xav tias ua ib tag hmo dua ces tej zaum tsis muaj neeg tsav tsheb no tab sis ua cas thaum nws dhau plaws lub parking ntawd tom ntej no qhov ib nyuag dav zog ntawd na, cas tos nws nco xwb ua cas nws txawm siv pom kiag cov teeb laim laim rau nws lub tsheb ces nws txawm xav tias, u, ua cas lig luaj cas tseem muaj plis thiab. U, zaum no ces mag thi kem lauj no ces nws txawm siab poob nthav li ntawd, nws nres nkaus nws lub tsheb cas nws ntsia kiag ntawm nws daim iav ntawm taub hau mus rau nram qab no, ua cas yog tsheb pus lis kiv tiag tiag ne. Nws twb nco hais tias thaum nws los dhau plaws lub parking ntawd los kuj tsis pom ib lub tsheb nyob nres ntawd li, ho tod los kuj tsis muaj ib lub tsheb nres li. Nws txawm zaum ntawd tos no cas tsis pom, nws ntsia qhov ntawd nrad cas pom ib tug txiv neej pus lis tawm hauv los ces taug taug kev los txog rau ntawm nws lub tsheb. Ces txawm los khob khob qhov rai ces nws qhib qhov rai me me rau xwb, rau qhov yav lig no ces yus tsis tau luag thiab yom, ces tsis qhib loj loj, qhib me me xwb ces tus pus lis txawm hais rau nws tias, saib koj daim ntawv tsav tsheb. Ces nws tsis paub lus Meskas zoo thiab yom, lub sij hawm ntawd los ho kuv nyuam qhuav tuaj sab tim Thaib teb tuaj txog ces nws tsis tshua paub lus Meskas ces nws txawm hais rau tus pus lis tias yes no xwb. Ces tus pus lis txawm rov qab muab nws daim driver license ces taug kev ruj ris ruj ris mus rau nram tsheb lawm. Ces tus pus lis mus txog rau nrad ces tos tib nyuag pliag xwb tsis ntev thiab os, li 5 nas this tawm xwb ces tus pus lis txawm rov nqa nws daim driver license los yog tias daim ntawv tsav tsheb los txog ces nrog rau daim ticket ces nws muab sau ces nws hais rau tus niam laus tias, 10 hnub tom ntej no koj mam li hu mus thiab koj mam li mus them os. Hais li no xwb. Yog koj muaj lus nug dab tsi ces koj hu tus foos hauv daim ntawv no na. Ces nws muab rau daim niag ticket rau kuv tus niam laus ntawd ces nws nqa los na. Ces thaum uas tus police muab daim ticket tag rau no ces nws caij tsheb los lawm ces nws maj mam caij tsheb los ces nws yeej ntsia kiag nram qab yeej pom lub tsheb police yeej tseem nyob nram qab kiv kiv ntawd ntag yeej tsis tau txav li ntag. Ces nws los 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 dhau tom ntej no nrog qhov niag kev uas lawv caij npaij los tshuam ntawd na yom, los tshuam txoj kev txav tsheb ntawd ces nws saib tom qab rau qhov ntawd kuj yog kev nkhaus thiab ntsia yog tsis pom lawm ces nws xav tias tej zaum yeej yog police no yom. Rau qhov nws xav tias los hauv nkhaus ntawd ces yus ntsia tsis pom ces yeej yog ntawd yeej tsis tau xav dab tsi li os. Ces nws los ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tag kis ntawd ces nws tseem hu ntxov ntxov tuaj rau kuv tias nag hmo nws tsav tsheb los tim txoj kev plhis rau tias nws los nws tso ceev me ntsis, nws mag ticket lawm es kom kuv pab saib nws daim ntawv ntawd thiab ua cas no rau hauv hais nws nyuam qhuav tuaj yog Thaib tuaj ces ntawd thawj zaug nws mag ticket xwb ces nws tsis paub li os. Ces nws tseem nqa tuaj, kuv tseem tias kuv nyob tsev xwb no ces tib pliag xwb ces nws tuaj txog tim tsev ces nws nqa tuaj ces kuv tseem tias tej zaum tsis muaj tsi rau hauv tias yog koj mag ticket xwb yog koj khiav tsis tshua ceev ces tej zaum them tsis kim. Kuv tseem muab daim niag ntawv ticket ntawd saib tig nram qab ces saib ces nws kuj khiav tsaj 10 ces saib ces yog 100 tawm os. Kuv thiaj hais rau nws tias tsaj 10 xwb ces 100 tawm xwb ces ua hais ntawd yog tias 10 hnub tom ntej no no ces hnub no wb mus them los yeej tsis tau pom ces cia 10 hnub tom ntej no koj rov qab tuaj wb mam li saib hauv computer seb nws ho raug li cas. Yog thaum wb saib online tag lawm es nws raug tus nqi kim koj xav tias wb mus hais no na. Mus hais no ces yog tias thaum koj mus hais lawv kom koj them qhov ntau zog no ces lawv tsis muab tso rau hauv yus qhov record, yus tsav tsheb ntawd ces yus qhov insurance nws tsis nce no ces kuv hais ntawd nws ho yog koj xav tias wb mus hais lawv es lawv luv tau me ntsis no lawv yeej kam ntawd thiab. Thaum yog wb mus hais lawv, lawv luv lawm no ces lawv yuav muab tso rau koj qhov record tsav tsheb os ces lawv koj qhov insurance yuav pom ces lawv yuav nce me ntsis. Nws tseem hais teb kuv tias ua yog ntawd no ces cia ntawd hnub ntawd no ces wb mam li mus nrog lawv tham seb li cas. Los tau thaj tsam 10 hnub ces nws tseem rov qab hu kuv tias seb kuv puas khoom ces kuv kuj tsis ua tsi rau qhov kuv ua hauj lwm sib ob ces kuv khoom nyob tsev xwb ces yav sawv ntxov ces nws tseem tuaj. Nws tuaj txog ces kuv saib hauv computer wb try to wb sim saib seb puas pom nyob hauv no ces saib npaum cas los tsis pom li, saib npaum cas los tsis pom li. Ces kuv tseem hais rau nws tias ua koj daim ticket no twb tau 10 hnub sab cas tsis tshwm ne. Cia yog hnub no kuv tsis ua tsi thiab ces cia wb mus hais nram lawv seb lawv ho puas pom. Wb thiaj li caij tsheb mus txog rau nram qhov chaw uas lawv mus hais cov ticket ntawd ces wb mus txog rau ntawm lub qhov rai uas lawv tuaj them, yog tias koj txaus siab them ces koj cia li them ntawd xwb los tau no yom. Ces wb mus txog nrad ces wb tseem mus hais muab daim ticket ntawd sau rau, muab rau ib pog Meskas ntawm qhov rai ntawd ces muab nws daim driver license daim ntawv tsav tsheb ntawd yom, muab rau ib pog Meskas ntawd saib thiab ces nws tshawb tshawb ib nyuag pliag ntev loo ces nws tseem hais tias au tsis tau tshwm ces nws rov qab muab daim ticket cev los kuv tias es twb tau, nws cev los kuv thiaj hais teb nws tias es koj tias tsis tau tshwm no twb tau 10 hnub ne, ua cas ho tsis tshwm? Ces nws tseem tias au yog tiag yom. Ces nws rov qab muab tig saib ib pliag ces rov qab tshawb dua, tshawb dua los tsis pom thiab. Thaum nws tshawb peb lwm tsis pom ces nws tseem saib daim ntawv ticket ntawd tias ua no tsis tau pom tshwm ces cia peb teem sij hawm rau neb li ob hnub peb hnub tom ntej no neb mam rov qab tuaj, tej zaum thaum ntawd ces yuav pom lawm. Wb los tau kiag ob hnub xwb wb rov qab tig loo mus. Thaum wb mus txog nrad ces muab daim ntawv ticket ntawd rov qab rau nws saib, nws saib npaum cas los tsis pom tshwm li ces nws thiaj hais tias au tsis tshwm no ces cia neb ho txhob muab pov tseg, neb muab khaws cia na, es neb khaws cia li 10 tawm hnub tom ntej no ntxiv thiab es yog thaj tsam li ib hlis neb saib es tsis pom no ces neb hu foos tuaj. Ces wb rov qab los tsev os, zaum ntawd twb yog zaum ob wb pais lawm, kuj tsis pom thiab, wb kuj tsis nco qab xav li cas thiab os. Wb los tau muaj yuav luag 30 hnub no ces kuv tseem muab daim ticket, nws rov qab tuaj ces kuv muab daim ticket saib online, cas tsis pom tshwm qhov twg li, kuv thiaj hu rau tus foos nyob hauv. Thaum uas kuv hu tau rau lawv ces muab tus citation number ntawm daim ticket ntawd rau lawv ces lawv tshawb tshawb ib nyuag pliag ntev loo ces nws tseem, tus poj Meskas uas kuv tham foos ntawd rau nws, nws tseem tias au tsis pom neb daim ticket no, es yog li cas twb puag thaum twg los lawm? No kuv hais rau nws tias au wb twb mus puag nram nej qhov chaw hais ntawd, twb mus hais ob lwm lawm, lawv tias tsis pom li, kom tos Txog 30 hnub li ntawd ces mam rov qab hu rau nej xwb, rau qhov tias kuv saib online ces yeej tsis pom daim ticket no tshwm li ne. Ces thiaj hu rau nej tias nej saib ua cas ho tsis pom no ces nws tseem hais tias daim ticket ko tsis paub hais tias neb tau qhov twg los tab sis nws tsis tshwm thiab nws tsis siv lawm. Hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais tias, Ub, yog koj hais li no no es puas yuav them? Nws tseem teb rov qab tias, Tsis them rau qhov hais tias twb tsis paub tias tus nqi yog cas thiab daim ticket ko twb tsis tshwm ces tsis them, neb cia li muab pov tseg xwb. Thaum nws hais li ntawd tag ces kuv tias, Yog tias koj hais tias pov tseg no es lwm hnub puas yuav tau them mas? Nws tias, Ub, yog tias twb dhau 30 hnub no lawm es tsis tau tshwm ces txhais tau hais tias nws tsis muaj, ces pov tseg los tau lawm. Nws hais li ntawd rau wb ces kuv thiaj li khwb foos. Tom qab khwb foos tag kuv thiaj hais rau tus niam laus tias, Daim ticket lawv hais tias nws tsis tshwm no ces kav liam tsis them rau qhov hais tias twb tau 30 hnub no ces tej zaum tsis muaj dab tsi lawm ces tsis them. Ces daim ticket ces los tag li ntawd xwb os. Ces tsis ntev ob peb hnub tom qab kuv tseem xav tias, Ua cas ho zoo li ntawd ne? Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas nws muaj tej yam txawv txawv ces kuv xav paub yom. Ces kuv thiaj li mus rau tom library, kuv mus phau lawv cov, kuv mus saib lawv cov newspaper, ces kuv mus phau lawv cov article ntawd ces kuv saib. Ces tus police no ces lawv hais tias qhov xov xwm hais no hais tias nws caum ib co neeg phem los rau thaj tsam ntawd ces thaum nws muab lawv nres nws tawm nws lub tsheb mus ces lawv cia tua, lawv xuas phom tua nws ces nws tau tuag rau thaj tsam ntawd lawm no. Ces thaum zoo li no ces kuv yeej ib nyuag poob siab os, ces kuv tseem xav tias, Ua cas tej no lam tshwm sim tau no? Tsuas hnov lwm tus tham hais tias tau ntsib dab thiab pom dab xwb, tab sis zaum no yus txawm tsis yog tus ntsib los yeej hnov kiag thiab paub kiag yus cov neeg txheeb ze yeej tau ntsib lawm. Thaum kuv nyeem cov ntawd tag li ntawd ces kuv tseem xav tias cia kuv mus kom pom thaj chaw ntawd saib zoo li cas, rau qhov peb mas peb yeej tuaj nyob rau teb chaws no nws ntev los tab sis mas tej nyuag chaw ntawd ces ib nyuag xu ces yus tus kheej los yeej tsis tau mus dua thiab ces hnov lawv tham li ntawd xwb ces kuv thiaj xav tias cia ua no kuv mam li pais kiag cia hnub weekend no tso es kuv mam caij tsheb pais no ces kuv thiaj li txog hnub Saturday los yog tias hnub vas xaum ntawd ces kuv thiaj caij kuv lub tsheb pais. Koj pais nruab hnub no mas nws kuj tsis txaus ntshai thiab na, nws koj mus no mas neeg yeej taug kev caij npaij los coj me nyuam yaus taug kev ntawd qab ke qaum ke pawg lug xwb ces koj mus ces nws yeej tsis muaj ib qho dab tsi uas qhia tau tias tej kev ntawd yog muaj tej yam txawv txawv los yog tshwm sim zoo li ntawd no. Kuv txawm caij tsheb mus txog rau thaj tsam uas nws hais ntawd no cas kuv tseem pom, saib rau ntawm sab xis cas pom ib daim paib uas lawv ua hais tias nco txog rau tus pus lis ntawd yom, los yog tias in memory of no ces nws tseem sau tus pus lis lub npe rau ntawd. Txoj kev ntawd ces kuv thiaj li paub tias ub, tej zaum yeej yog li ntawd lawm tiag, rau qhov feem ntau no mas yog koj mus txoj kev twg es nws muaj ib daim sign los yog ib daim paib nws hais li ntawd no ces txhais tau hais tias yeej muaj ib tug pus lis los yog ib tug tub ceev xwm nws tau tag sim neej rau txoj kev ntawd lawm, lawv yeej tsis, tej thaum mas lawv yeej tsis qhia tias yog kiag ntu twg los yog hais tias qhov twg kiag rau ntawm txoj kev yom, tab sis lawv yeej tiv daim paib ntawd rau na. Ces ua hais ntawd zaj neej neeg no ces kuv muab tham los xaus li no los yog tias zaj dab neeg no ces kuv muab tham los xaus li no xwb es zoo siab hais tias peb sawv daws tseem nrog kuv koom zaj neej neeg no los txog rau thaum xaus no thiab es vam tias peb txhua leej txhua tus yuav tau ntsib kev noj qab nyob zoo.